Oke. Satu lagi, cuy, masih ada. Ada kan?